Mga ka-K5, rugya kita tulad sa may Barangay Bayo Pequeño, banwa kang Anini-y, Antique, kung sa diin nagluntad ang isara ka vehicular accident pasado alas 7:25 kagab-i nga nagresulta sa kamatayon kang dyang magtatay nga sakay kang motor. Patay on the spot ang magtatay matapos nga nakabunggo ang ginasakyan da nga motor sa kasug-alaw nga jeep pasado alas 7:25 kagab-i, Mayo 9, 2024, sa Barangay Bayo Pequeño, banwa kang Anini-y, Antique. Ginkilala ang driver kang motor kay alias Mark, 17 anyos, high school student, tatay nga angkas nga si Dante Nunes, 47 anyos, mangunguma kag lunsay mga residente kang Barangay Danawan, Tobias Fornier, samtang ginkilala naman ang driver kang jeep kay Leo Mifania, 48 anyos, kag residente kang Barangay Bayo Pequeño, banwa kang Anini-y, Antique. Sa interview kang K5 News FM San Jose kay Police Captain Joey Castillon, ang officer in charge kang Anini-y Municipal Police Station, ana ginpahayag nga naghalin sa banwa kang Miag-ao, Iloilo, kag pauli run sa andang balay ang magtatay, matapos nga nagkumpanyar sa bugto naman nga napatay kang pag-abot sa lugar. Nag-counterflow sa pihak nga linya ang ginasakyan nga motor, rason nga anda nabungguan ang kasug-alaw nga jeep nga nagabiyahe naman sa opposite nga direksyon. Dyang mga tawag na aksidente, no? Nagasakay sa Honda Wave 110, no? Halin tanda kadya sa may banwa, no, as alleged, sa banwa kang Miag-ao, no? Kag sa pag-abot sa natabuan kang aksidente, no? Hinali lang nga si Denmark Nunes nga ang driver, no, nag-counterflow, no? Kag sa pag-counterflow, no, nasug-alaw na dyang sangka utility vehicle nga nagabiyahe San Jose, paagto ridya sa may banwa kang Anini-y. Bangod sa pagkabunggo, suno kay Castillon, nakaangkon kang patal nga pilas sa lawas kag ulo ang magtatay, nga nangin rason naman kang andang gilayon nga kamatayon. Sa tulad, rugyan sa isara ka punerarya sa banwa kang Anini-y ang bangkay kang magtatay, samtang nakagwa man sa istasyon kang pulis ang driver kang jeep, matapos nga nag-lapse ang reglementary period, kag napamatud-an sa imbestigasyon nga motor ang nakabunggo. Ginpahayag man dugang kang opisyal nga nakaistoryahanay run man ang magtimbang nga grupo kag residido man ang driver kang jeep nga magbulig sa nabilin nga pamilya kang magtatay. Sa interview kang K5 News FM sa darwa ka bata ni Tatay Dante kag libayon ni alias Mark, anda ginpahayag nga nasubuan gid sanda kag indi makapati sa natabo bangod nga imaway pa sanda nga nagkumpanyar sa lubong kang andang tiyo, samtang nagaselebrar naman kang anang kaadlawan ang magurang da nga si Mark sa mismo adlaw man kang aksidente. Gasubo, kay wara run ramo. Kag ano na gid ba, birthday? Kahapon. Sa diin sanda kadya naghalin haw kahapon? Sa ano, sa Miag-ao, nag-attend ka ano, ka lubong ka tiyo namon man, nga bugto ni tatay. Naangot kadya nagapangayo kang bulig ang darwa sa kung sin-o man ang may mabinulawanon nga tagipusoon para matigayon nga madara sa andang balay ang bangkay kang andang magtatay. Mangayo kami ka bulig. Para ano na run dya dara. Ikaw ga? Nabudlayan kami mo, kay kami lang bay darwa sa balay, kadya lang sila nag-abot ni nanay. Balita halin rugya sa may banwa kang Anini-y, ako dya si ka-K5 Jimmy Gregorio para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa bilog nga probinsya kang Antique. Ang kampiyon nga estasyon, K5 News FM.